W minionym tygodniu, podczas konferencji Grotowisko, która odbyła się w dniach 22-23 czerwca, miała miejsce oficjalna premiera Grota A3, najnowszej wersji polskiej broni indywidualnej. Redaktor Remigiusz Wilk, komentujący wydarzenie m.in. na Platformie X, zwrócił uwagę na to, że jest to tak naprawdę pierwsza prawdziwa modyfikacja karabinka, którą można nazwać nową wersją, bowiem, cytuję, żadne wcześniejsze poprawki nie spełniały tego warunku, a w tej znajdziemy szereg ulepszeń, także technologicznych, przy jednoczesnym zachowaniu pełnej kompatybilności wstecznej z dotychczasową wersją, co zasługuje na podkreślenie. Ten krótki materiał o wersji A3, o konstrukcji Grota, polecam inny film na Cadblock TV, link powyżej i znajdą go Państwo w opisie. Zacznijmy właśnie od zmian technologicznych. Otóż w procesie produkcji w szerokim zakresie stosowana będzie metoda Tenifer, polegająca na wzmocnieniu warstwy zewnętrznej metalu w celu polepszenia jego twardości i tym samym odporności na ścieranie i korozję. Metoda ta obejmie zapewne suwadło, zespół napinacza, elementy mechanizmu spustowego oraz komorę gazową z regulatorem i obsadę lufy. Ale tego nie widać na pierwszy rzut oka. A co widać? W oczy rzuciło się zastosowanie mocowania kolby i jej obsady w standardzie AR, co pozwoli na dłuższy o 30-50 mm zakres jej wysunięcia, dłuższy niż w przypadku wcześniejszej oryginalnej kolby Grota. Zachowano jednak możliwość jej składania na bok, co w przypadku AR możliwe jest jedynie przy zastosowaniu akcesoryjnych elementów. Mnie brakuje spójnego kształtu dotychczasowego rozwiązania, także zintegrowanej i regulowanej baki poduszki policzkowej. No ale cóż. Zmianie uległo też łoże, ma mniejszy profil. Jednocześnie wzmocniono połączenie tego łoża z komorą zamkową broni. Pozwoli to na montaż podstawy muszki na mostku i korzystanie z broni bez utraty punktu celowania, co mogło się zdarzyć przy rozwiązaniu jeszcze z wersji A2. Na konferencji zademonstrowano karabinek z lufą długości dokładnie 368 mm, czyli 14,5 cala, w odróżnieniu od standardowego Grota A2, który ma lufę 16-calową. I w takiej konfiguracji prawdopodobnie trafi on do służby jako podstawowa broń Wojska Polskiego. Ale zmiana standardowej długości to nie jedyna nowość w module lufy. W A3 zastosowano całkowicie nowy zespół regulatora gazowego. Został pozbawiony 6 otworów upustowych w dolnej części. Tym samym, zdaniem redaktora Wilka, Grota 3 przestał mieć, jak wyścigowe Ferrari, 6 rur wydechowych. Nie dmucha brudem na ręce, a po zmianie komory gazowej otwory te i tak okazały się zbyteczne. Regulator doczekał się też wyczekiwanego przez niektórych zatrzasku, który ma uniemożliwić przypadkowe wypadnięcie tego elementu. Rozwiązanie bardziej eleganckie niż wprowadzenie wydłużonego łoża, które w wersji A2 również w sumie eliminowało takie ryzyko. Oprócz tego w nowej wersji tłok połączony jest z tłoczyskiem, co widać na zdjęciu, i do czyszczenia wysuwamy go do przodu, a poprzednio wyciągnięcie tłoczyska wymagało demontażu lufy. Ale tym razem z tłoczyskiem i tłokiem wysuwana jest też sprężyna. Na końcu lufy pojawiło się nie kołkowane jak dotychczas, ale odkręcone urządzenie wylotowe. Plusy? Oczywisty dostęp do szeregu akcesoryjnych rozwiązań. Minus? Nie można zamocować nożobagnetu, ale z drugiej strony, czy można to uznać za wadę na współczesnym polu walki? Chyba nie. Ja ze swojego SKS też usunąłem bagnet. To nie koniec zmian. Nowa konstrukcja napinacza zaowocowała węższą szczeliną, w której porusza się rękojeść. To lepsze uszczelnienie wnętrza broni, ale czy nie będzie przyczyną poważniejszych zacięć w przypadku zabrudzenia? Z drugiej strony w A3 pojawiła się osłona zapadki napinacza, która również ową szczelność i odporność na zabrudzenia czynnikami zewnętrznymi. Błoto, piasek czy Paweł Moszner ma poprawić. I tutaj celna uwaga redakcji magazynu Milmag a propos Mosznera. Ostatnia zmiana to odpowiedź na wnioski zgłoszone nie przez rzeczywistych użytkowników wojskowych, w tym tych, którzy korzystają z broni w odmianie C16A1+ w konflikcie ukraińskim, a jedynie przez testerów obsypujących karabinek piaskiem akwarystycznym. Pewne zmiany wprowadzono też w obrębie komory spustowej, m.in. użyto innego materiału i innej technologii wykonania dźwigni zaczepu suwadła, zwalniającego zespół ruchomy z tylnego położenia. Do tej pory wykonywany był on z tworzywa sztucznego, teraz produkowany będzie z aluminium. Seweryn Figurski, prezes fabryki broni, wspomniał, że prace nad zmianami A3 rozpoczęły się na etapie wdrożenia wersji A2 do wojska, a podpisana umowa na broń umożliwia wprowadzenie modyfikacji do nowo zamawianych karabinków. Także nie wszystkie z objętych kontraktem grotów muszą trafić w ręce żołnierzy w odmianie A2, będą wśród nich także najnowsze wersje A3. Podczas grotowiska można było oglądać też wyborowy karabin samopowtarzalny Grot 762N w kalibrze 7,62 mm
oraz karabinek samopowtarzalny Grot C20PC. PC to skrót od podwyższonej celności w kalibrze natowskim 5,56 mm. Ta konstrukcja ma pozwolić na strzelanie do celów na dystansie do 600 metrów, a kompletowana będzie z kolbą standardu AR i celownikiem optycznym. Więcej po 10 lipca, gdy dane mi będzie potrzymać A3 w rękach i może trochę z niego postrzelać. A na zakończenie mój historyczny SKS we współczesnej modyfikacji to również zapowiedź osobnego materiału. Dlatego zachęcam do subskrybowania, bowiem nie samym kadem żyje człowiek. I oczywiście dziękuję Wam za uwagę.